Tous les jours, je suis la clocharde. Oh oui, je la suis. C'est moi. Je suis la clocharde. On m'a renvoyée. Pour ne pas vomir sur le tapis, je suis partie. Et je m'amuse. Je cherche la musique, m'amuse. Elle est à ma portée, prête à m'emporter. Voilà. Olé. Autour de ma taille, j'ai noué le cordon sacré de mes voeux, qu'il y en a peu. Je marche pour ne pas penser aux enfants par amour laissés. J'étais si humiliée et malheureuse. Il en avait tellement besoin, lui. Louis, leur père. Hisse-toi, cherche la joie. Ensorcelée par les bruits de la ville, pour ne pas trop m'éloigner, je tourne en rond et souris au néon. J'aime leur lumière. Au printemps, je m'évade. Je prends la route en stop. Elle m'amène dans la forêt jusqu'aux arbres. Qu'ils sont vigoureux et solitaires, ils me parlent. J'aime la musique de leurs feuilles tendrement vertes et frémissantes, soumises sous leur vent. Pour les accompagner, timidement de mon archet, je caresse mon violon. Tu m'as mis en la forêt de son bizarre. Il se côtoie douce lamentation et brusque bruit de pas. J'invente alors des histoires où les miens viennent me chercher. Assise sous un grand chêne, tête baissée, jambes repliées, les bras vers l'avant, les mains jointes sur les genoux, je vois sous l'horizon des myriades d'illusions. Je redeviens alors la petite fille jouant seule au batabal, avide de reconnaissance et de voyage. Nos arcs-en-ciel sont si violents et lumineux que même Freud a pu les voir. Nous, petits lampions fous porteurs de feu, condamnés à rêver. Avocats, musiciens, poètes ou cracheurs de feu, stylistes, magiciens ou flûtistes, tous nous errons. Dans nos sacs, nos minces trésors de femmes libres. Mes bras mous se balancent dans une marche cadencée, dans la joie d'être dehors parmi les miens, mes frères. Les repas refuges sont nécessaires. Oubliez les règles et le savoir-faire. Respectez notre silence. Un jour, ils parleront peut-être. Charles, c'est fou, j'ai tout. J'ai mon clocher, ma jolie cloche dorée, et puis j'ai mon clochard. Celui-là, je l'ai rencontré il y a de ça quelques années, un soir d'été, sur une bicyclette empruntée, sous une longue jupe d'un bleu délavé. Mes jambes lasses pédalaient avec peine sous une pluie diluvienne, martelant à grands coups ma chevelure et mon cou d'une horde de grands clous. Sur un trottoir vidé, sous son t-shirt blanc cassé, sale et troué, ses épaules massives soumises, résignées, il avançait dans la tourmente. Mary Poppins n'eût pas fait mieux. J'étais ardente, à ma mesure, dans cette démesure mouillée, prête à aimer.
Mon corps heureux se mit en branle pour à nouveau le rencontrer au hasard, sur la place du marché, au café, derrière le musée, là où les étoiles filantes firent que nos cœurs s'aimant. Mange ta main, garde l'autre pour demain. Mange ton pied, garde l'autre pour danser. Tels deux enfants réunis dans la tourmente, nous parcourons la ville, traînant avec nous musiques et guenilles, au hasard des rencontres. Quand slack, jeune blonde, apport ou obstacle à notre micro-monde. Ce soir, il n'est pas là. Et c'est souvent le cas, car il est à l'écart, car il joue de la guitare. Isolé dans son coin, et je n'ose partager son seul coussin, de peur de violer l'entrée de son jardin. Si on est chanceux, bien chanceux, il viendra bien. C'est fou l'écho ici, hein? C'est comme un immense micro. Sûrement, le vent, en revenant de la rue des Auvents, frappe le volet du couvent, réverbère comme la lumière sur le lampadaire et rebondit juste ici. En tout cas, c'est mon avis. Emportant avec lui, comme de mille confettis, les sons et les voix de très belles parfois, car ce sont celles de mes frères inconnus, les poètes de la rue. Quand même lourd les sacs au trésor, hein? Mais j'en ai tellement besoin. C'est mon soutien, mon réconfort, mon seul confort. Un simple, mais rassurant décor. Ça, c'est ma harpe. Sûrement harponnée, hein. Sa caisse est tellement défoncée, mais ça n'empêche pas des fois de chatouiller si, des fois, quand les musiciens viennent jouer. Ça, c'est le cœur du trésor. Les effets sonores. J'ai un Walkman, mais il est cassé. Un appareil CD, mais j'ai toujours pas de CD. Mais, j'ai mes tchic et tchic. J'ai Elephanto. Il marche plus. Il marche plus. Mais c'est pas grave, je vais le garder quand même parce que ça c'est bon pour la dextérité. C'est bon pour la dextérité. Oh. Maman poule. Et le vilain petit canard. Quelle liberté quand même, hein? La totale. J'aimerais ça moi aussi avoir cet instinct animal. Oh, mais t'es toute déchirée. Tu mériterais d'être réparée, hein? J'ai tout ce qu'il faut, hein? J'ai tout ce qu'il faut dans mon panier. J'ai des filles, des merveilles. Des aiguilles. Quand vous en trouvez ça, vous les enfermez. Oui, c'est dangereux. Et des boutons.
sont tellement beaux. Ma mère en avait déjà des comme ça. J'aimais tellement leur cliquetis quand de mes doigts je les tassais, faisant paraître des jaunes, des verts, des gris, des rouges, des plus jolis. Faut dire qu'après la guerre, les gens se devaient d'enjoliver la vie. Pour les tissus, c'est vraiment pas compliqué. Les gens cousent plus, les jettent ou vont les porter. La sœur Odette, il veut toujours m'en donner. Justement, hier, j'ai pensé fabriquer un gros dromadaire avec mon luminaire coupé. Ça pourrait me faire un gentil partenaire. Et ça devrait m'amuser. Demain matin, si l'idée m'en vient. Pauvre Pinocchio, mais oui, Pinocchio, je le sais, t'es mon ami. Mais oui, t'es mon ami. J'ai mis des mots sur la musique de son boîtier. Ça m'a permis de pardonner à ma mère de ne pas m'avoir assez aimée, selon mes critères, hein, mes volontés. Mais ça, c'est passé. Et le passé réglé, c'est réglé. Oui, tu veux un peu d'air? Ok. Tu veux veiller? Il n'en a pas l'air, hein, mais il pourrait s'évader. On connaît tous son père, hein. Il en a souvent parlé. Une chance qu'il y a Marguerite. Marguerite? Marguerite, c'est ma deuxième musique. Petit hypocrite, il fait semblant de ne pas la regarder. En fait, c'est 4 petites musiques. Je les ai écoutées, puis réécoutées, et je les ai baptisées les 4 saisons. Pour les assaisonner, j'ai mis Clovis, et je l'ai laissé glisser. Je marche sur le pavé, encore mouillé, du gris foncé de la neige ensalée, enfin fondue pour la venue d'une autre vie. Et la nature veut se réveiller. Un soleil puissant annonce le printemps. Poche, main dans les poches, je kick une cacane de Coca-Cola calée, écrabouillée. Les claquements abrutissants de chaque rebondissement s'alignent sur les lignes. Ces rayons, on dirait cette année, encore plus effilés. Précoce percée de lumière, féroces épées de rizière, orées de misère civière. L'écho s'écorche sur les porches de ces coûteux cargos, les condos ou les combos. Ils s'effilochent entre leurs coques dans le néant des caniveaux ou sur le champ avoisinant, encore vivant là, se fracasse ma léthargie. Le 3,5, où mes parents couvent leur nid fini. Je partirai, c'est décidé. Pardon, maman, de t'inquiéter. Ton fils unique, Clovis, dévisse. Il revendique que l'aventure glisse sur un chemin sans aucune clôture. Je ramasse juste l'essentiel, vous laissant enfin le logiciel. Je me vois déjà au 7e ciel, toi tu me crois, en désarroi, ou poignardé au fond de la ruelle, dans l'été d'une ville bien indiquée, une étoile sur la toile, où vous pourrez vous amuser à repérer mes moindres avancées. Prodigieux jeu pour occuper la vacuité de votre pas, le randonnée. Je pars et pose le premier pied.
Enfin couper ce cordon si bien tressé par tant de gens supposément tous bien pensants. Fouetté par l'air de l'automne, je rayonne. Le vrombissement ahurissant des camions persiflants, débordants, coupé des trémolos d'un vent envahissant, allume en moi un étrange sentiment, minuscule, incliné, dans cette bulle magnifiée, je regarde mes pieds, joliment bottinés, attache les courroies de mon sac, négligemment cintré, envahi d'un immense plaisir, sans peur je fonce vers l'avenir, incrédule devant cette avalanche de liberté, une Comanche chevauchée. L'hiver apporte ses difficultés, il me transporte au doux royaume de l'hospitalité, parmi les hommes assez rusés pour croire encore à la bonté. Sur les mains d'un village, je me laisse flotter, comme des jabocages sur la foule enflammée. J'apprends ainsi, moi aussi, à donner. Je sors tous mes talents cachés, mais de l'effort aiguise ma volonté. Ma propre digue vient d'éclater. Brusquement, la fin de l'épopée par deux fois mon père doit se faire opérer, je veux rentrer. Un nouveau printemps s'annonce, tant d'autres rêves abondent et cherchent à percer. J'arrache la sonde, dégage les travées. J'aborde le monde avec sérénité. Alors, tu l'as bien mérité. Ils sont jeunes, hein? Ils devraient s'amuser. Parlant de jeunes, la semaine dernière, ils m'ont fait faire tout un constat au centre d'achat. Et depuis, je suis en mode. Oh, pas par intérêt. On m'a traité de sans-attrait, déguenillé, presque déchet. Je suis vexée, c'est vrai, surtout peinée, de voir les jeunes s'enrouler au régiment des contrôlés, emportés dans le tunnel à la suite de Chanel ou sur la passerelle, de très jeunes demoiselles ouvrent leurs ailes affamées pour endosser une nouveauté, des créateurs habilités à retoucher juste assez la mise pour attiser la convoitise des accros de la beauté déterminée, friands de la couleur de la nuit. Elles avancent à pas de louve sur leurs talons hauts et prouvent, à mon avis, l'absurdité de défiler ainsi domestiqués devant des êtres fortunés ou des passeurs voleurs d'idées, prêts à porter la ligne faussement rectiligne à de richissimes entrepreneurs, bellissimes voyageurs, orchestrant en plus payant la confection à partir de tissus parfois plutôt bidons, gorgés de la douleur des petits coupeurs tailleurs, je le sens souvent mineurs. Ils acheminent par containers au détriment du discours anti-pollueur, des vêtements bien alléchants vers les méga-marchés, nouveaux temples de la renommée. Souvent, je vois les gens passer, se diriger corps à corps, coup à coup de coller dans les couloirs menant au promontoire, le panthéon du pantalon, où l'Apollon de la saison devient tes talons, court, étroit, large ou long. Couvre-toi, cours tout droit loin de ce peloton. Au-delà de la tendance, le tendance dansera pour toi.
occupée à créer ta belle robe de poupée, le tout payé d'avance. Ainsi, des fois, moi je me lance à redorer ma jupe délavée, dénichant à l'assistance un galon aux allures de faïence, une fleur de papier couleur d'encre, sauvée de la poisseuse décadence. On a laissé les vedettes déposées, les paramètres de la nudité, une enfance hypersexuée, l'innocent se grignoter. Laissons le verre à soi, à son cocon, cessons de le voler, de le brûler. Le coton, si ça continue comme ça, les changements de climat, il poussera dans nos salons. Le lin cardé de nos mains, des dentelles élaborées, à même des ficelles égarées, la laine, cette reine incontestée de nos vieux os si vite fragilisés. Attention pour le cachemire, le cache-mire, il gâche et pire, désertifie là-bas, pas si loin d'ici. Alors vous, les tenants de la consommation, un chandail pour 2 hivers, ça va faire? Je suis en mode anti-mode, aux antipodes de la mondialisation. Je coche création, récupération. Je vous entends me dire, pour l'économie, ce sera pire. Mais dites-moi, messire, les petits Chinois achetés, il y a de ça bien des années, si je me crois, en 3e année, n'ont-ils pas déjà récolté les emplois dérobés aux travailleurs d'ici? Un gros conflit, déjà parti en partie dans le non-dit alors maudit. Gardons les terres de nos arrière-grands-parents. Faisons-nous pamphlétaires et retenons jalousement nos lots, hors de la portée des capitaux, des joueurs orientaux. Le vrai problème, c'est le système. Et ça ne rime pas toujours avec je t'aime. Les autres devraient bientôt arriver, mais juste avant de m'en aller, je voulais vous présenter mon coup de cœur de l'été. Le mage et sa fleur. Ces deux-là, je les ai trouvés sur le dessus d'un vieux baril à travers plein de débris, pas loin d'ici, en rue Saint-Viateur. Ça m'a émue et j'ai voulu leur inventer une histoire d'honneur. Le mage et la fleur. Hommage à la fleur. Seul rescapé de ce bout de champ tout juste dévasté, ma corolle jaune détonne parmi mes compagnes éprouvées. Rose, rose et violette, petites sœurs éprouvettes. À même la terre déplacée par le volume d'un énorme pied enfoncé, des particules minuscules s'accumulent et cumulent l'intensité d'un véritable raz de marée. Je recule et me retrouve couché, étonnamment toujours ancré. Du chant des oiseaux, véritable crescendo fuse les paris. Le grand corbeau régit. Par ici, les rescapés, de ce côté, les condamnés. Arrêtez, les amis, vous malmenez mon énergie. Encore solide, je décide d'affronter. Le vent perfide de s'en mêler, un souffle terrible me fait tournoyer, et le plus horrible, je dois côtoyer le long pilier, chaussé d'une botte de cuir, de noir éculé. Es-tu venu pour m'arracher, me couper ou plus subtil, dans ton monde si futile me tailler? Le résultat, toujours le même. Une stèle à 2 emblèmes, l'une pourrie sur la terre ferme, l'autre languit dans une aubaine. Parfois je plains les chrysanthèmes, éparpillés par peau dans vos salons aux parures de carême, sur des tables d'acajou où l'acajou joue
de tous ces feux, feu monsieur, votre père. Le respect de mise et la mise prospère. Alors se penche le géant, en moi s'enclenche des élans. Si tu es là pour nous aider, pas simplement pour nous contempler, alors entends nos vérités. Nous, les esclaves de vos enclaves, nous réclamons la fin de ce servage, l'arrêt de ces carnages. Nous réclamons la liberté, le droit de naître et d'essaimer, celui de n'être pas semé. Il nous tarde, comme les outardes, de retrouver nos envolées, recomposer notre quadrille avec les abeilles et leurs cousines, saluant la compagnie, secouant nos crinolines, en harmonie avec sa majesté le roi le vent, impeccable mais tyran. Nous pleurons toujours notre ADN, et traficotés par des mains incertaines de ces petits dieux des temps modernes. Autant de mariages, parfois fort mal assortis, sous de si beaux habits. Nos couleurs, notre phare, jadis phare, se noie dans la mare de l'argent. Le liquide se cristallisant, nos pétales durcissent avec le temps. La froideur vous régale, car elle égale vos sentiments. As-tu remarqué? Nous n'odorons plus. Notre parfum révolu. Les uns accusent les produits chimiques, d'autres parlent de croisement des génétiques. Mais non, entre nous c'est la consigne, le moyen de pression, selon nous, le plus digne. Allez, va dans ton monde, gens d'image, ouvre pour nous sur tes ondes une page.